Nelson di kel jetu, omi di mundu. Nelson di kel jetu, omi di mundu, omi di sabi, omi di sabura, ka ta faita ningen, ka tene nada di ningen. Nelson di kel jetu, omi di sabi, ta fasi tudu mundu sabi, nu ta ri, nu ta brinka, ken ka kre nada fasi nu ka ten. Di kel jetu di mundu, iu di ki mi nta la di matu. N sta li ku nho mosinhu, rapasinhu. Ka feio pa mata, ka bonito pa ngaba. Tudo na paz di Deus. Boas, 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 Lisita da Silva, tudo mo que está. Fim de semana, Zé Cadiabo pode ser de que jeito, oi menino. Op. Boa tarde, boas horas para todo mundo. Verdade é pa fla, não tá na fla, mídia boy. Ai, mocinho. Tô na kadera, mas N tene papel pa N bai ntrega, N ten ki ta bai. N ka sa ta pera pa ningen no. Na kel mundu li, por akazu, bo trabalha. Ka pera no. Ka bo entra na kadera, ma si pode ser ku N zeka diabu, ma N ka ta rabenta no. Nton dor ta kapri, ta kai la kobon. Ti kel nha manu é modi. Modi nhu sta? Boi ta ku rezan kes trabadju pa kes mininus. Nha dansarina mo ki sta? Ten ki parse mosinhu. Ka ta da pa deta so deta mosinhu. Ta deta bu sta ta ngorda. Zé ka diabu ta trankau na kadera i ka ta da pa anda. N fla na kasa N ka ta fika nau. Es ta pega-m na kaminhu. Verdadi é pa fla. Nton N ta fla. Mosinhu N ta fla monti argen. Nho N ta fla nho N ta torna fla nhos. N ta torna fla, Nhos dexa di ser negativu ku kunpanheru. Mosinhu, ten dos kuza ki N ta fla tudu algen, nhos invita, nhos invita, nhos invita, nhos invita. N ta fla, N ta torna fla. Pamodi é ka tudu amigu ki na Facebook ki ta manda-m, ki ta manda-m mensagem, ta na komentáriu, ta komenta ki é bo amigu, nau. N ta fla nhos tudu. Onti, onti, N pil. Mo onti, onti staba txuba, mos. Onti go fladu verdadi. Onti ki N obi ma verdadi é pa fla. Mi na entra fla klaru. Fla é pa fla. Nha pai di fia ta e fla no ka sa tra mininu ku mi. Ka tra, ka tra, ka tra. Kuzê mas? Pa fla pa kila purkausa na kara. Mi si N sa ma ki kili ka tra mininu ku mi N ta txoma N ta fla-i. N ka ta xinti medu. Bu ka ta da, bu ka ta da, ma si kre bu ka ta da, ma pelo menu kel mininu ta fika ku speransa, ta fla si, Nha pai oji ten buskan. Ki papai gosta da kafe, ta bebi, ta bebi sereveja ku grogu, ku ku sigaru, ku padjinha, ku tudu kusa ki sa ta fladu. Ku PD, ku TMD, ku kuse. Mi N ta fla, mi N ka meste sa. Mosinhu, kusa más bunitu ki ten na mundu, si kre nu ka ten pa nu da, ma nu da kel amor, mosinhu, atenson. Ami mon, N ba Purtugal, N fla nha filha, ma N fla-i na brinkadera. N fla-i si, N fla-i filha, i N ten mensajen li pa ke mi N ka ta konta, N ka sa ta konta ka sima no, dja N para. N fla nha filha, oxi, amanhan papá vem te buscar. So ki N ba pa studiu na fasi, na kusa di musika, mosinhu, tenpu poku, tenpu poku, antis N ta sai era tardi, N ka tirminaba kusa ki N tene pa N fasi. Mo ke mininu, si mai ba buska si mai fla mininu ta txora, no, mi ka ta bai. Mi ta bai ku si pai. Mosi mininu, mininu ta pu speransa faxi. Ma nu ka staba no papia di mininu, di mininu era onti. Ma ki kiri onti mudjer, mudjeris di leta grandi papia go. Ma N ten fla un kusa di verdadi mosi. N ta fla nhos. Na próxima vez N ta libia nha nomi pamodi ami ami N ta fasi nhas vídeos ma ami N ka ta txoma ningen pa nho nha vídeos N ten muntis argen Mo sinho yo tra-m gosi ki ben N ta N ta panha-m Ten muntis argen ki sta sima ki eu dimoni ta labanta di koba ta ben pa straga bus vídeos pa straga bu pamodi senpri bu ta na vídeos bu ta fala un kusa ki ten sivintia un kusa trankilu un kusa ki ta sirbi kada puta sirbi munti argen Es ta ben diretu es ta ben es ta ben tenta ku ofendeu. Ami N ta fla nhos, nhos dexa di poka burgonha. Ami N ka ta blokia nhos nomi, N ka ta blokia nhos inda, pa N da nhos ben dadu. Pa mi N ta da, N ta pui nhos nomi, N ta pui nhos fotu. Dja N ntende tudu kes ki N ten moku. Pamodi ami é un di kes tipu pesoa, N ka ta inkomoda algen. Mosinhu, N ka ta xatia algen kabesa na tilifoni. Algen ki ta xatia algen kabesa é mutu poku. É mutu poku, mosinhu, é mutu poku. Ami N ka ta inkomoda ningen. Ami N ta oia diretu di Kikiri, di Nelu, di munti algen. Mosinhu, si N ka ten nada fla interesadu, N ka ta ba straga. N ka ta ba straga. Nen tanbe kes algen ki sta ta tenta manda mensaji, si nhos ta mandadu manda mensaji pa mi, nhos txoma-m, nhos fla, Nhos ta, nhos ta mandadu manda mensaji, nhos ta dispista mi nomi. Minha nomi é un nomi mutu konhesidu na mundu interu. Pamodi, onestu di ki jetu, kel-li é di meu. Kel é di meu. Ningen ka ta konfundi nha nomi nau. Pa nho ben tenta ku ami ningen ka ta baxa ma mi ka ta muda ku ningen, ningen ka ta da nada. N ta konta nho verdadi. N panha asidenti ma N ta resebe tudu mes, grasas a Deus. Ma é ka nha dizeju di mi, nen di katxoru, nen di pedra na rua. I N ta fla nhos, ka nhos ben komenta na nhas na nhas vídius, pamodi mi N ka pidi opinion di ningen pa ben tenta koba-m ô pa ofende mésmu algen ki ta sta na nha live ô algen ki ta sta ô pé di mi. N ka ta seta ninhun di kes di kes absurdu ki nhos tene la, di kel i nhos é baxu, nhos gosta di odja algen baxu. Mi N ta fla nhos tudu, ka nhos ben ku el pamodi ku di ki jetu nhos ka ta atxa nada disu. Nhos ka ta atxa. Fla, tudu ben? Ku mi nhos ka ta atxa nada. Pamodi si bu ka ten ruspetu bu kabesa, é ka na nha live ku ten atxa ruspetu. N ta fla nhos ka ten burgonha. Nhos ka ten burgonha. É por isu ki dipôs nhos ten manda mensajen, Nelson, mi N brinka ku bo. E na brinka, na brinkadera ki makaku kume si mai. Ki pari. Ami é ka makaku. Ami N ten ruspetu. Nhos ta ben komenta mariadu. Há ki pesoas ki gosta di nhas vídius, pesoa ki ta ruspeta na nhas vídius, ta, ta sanha na bo. Bu ten manda mensajen na privadu, ah Nelson, e N brinka, nha Facebook ka sta na brinkadera. Ten tema verdadi pa fla, ten munti tema, ka ten brinkadera la. I mi N ka ten kara di brinkedu. I mi nen N ka brinka ku brinkedu kantu ki N nase, pamodi na nha ka tinha brinkedu. I N ta fla nhos toma bon atenson, nhos kria burgonha na nhos kara. Ami N ka gosta di blokia algen, mi é ki N blokia un algen pamodi dja e ta lonji dimas. Pamodi ami, ke ki nhos ta pabia ka ta atinjin ti oji? Pamodi ami mi é mas altu ki nhos. Pamodi mi algen negativu, N ta pasa moku. N ta pasa moku. Ami nunka N ka abri Facebook falsu. Nunka N ka ta falta ningen na Facebook. N ka ta falta ningen nen na komentariu. Pamodi ami, nha mai da-m konsedju, mosi. Nha mai da-m konsedju, N dadu idukason. Si kre N ten skola é poku, mas N ten idukason pa N da nhas fidjus. Ami N ka ta koba ningen. N ka ta falta ningen ruspetu, nen algen ki sta na Facebook. Mosinhus, ten kusa ki ta fladu ki é poka burgonha. Ami N ka txoma ningen ti oji pa bai nha live, mosinhu. Ami N ta resebe más di 10 mensajen, más di 15, más di 20 pur dia. Nelson, pur diretu, pamodi mi N ta brinka ku tudu algen. Nau, jardim N bai, N ta bai jardim, N ba skola sin. N ten skola más di ki munti algen. N ba skola propi, N ba skola, te skola somada propi dja N txiga la. Nos tudu nu ta fase nos diretus, ningen ka sta obrigadu ba odja, ningen ka sta obrigadu komenta. Nunka ka bu pidi ka bu txoma ka bu fase merda li ta sta munti algen na privadu é so mi ki ta odja. Dipus bu ten fla sin, ah diskulpa, nhos kiria burgonha na kara. Dja nhos foi 19 pesoa ki akontise ke kusa li. N ta flau, ker bo omi, ker bo mudjer, nhos kiria vergonha na nhos kara. Nhos kiria vergonha pamodi nha tilifoni e ka ka ta nha Joana nau. Nen e ka ma di kaiesa ku ma di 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 kokeru ki nu ta tra areia ku ku brita nau. Nhos kiria vergonha. A ki nhos ben li ki nhos kobadu, ki nhos kobadu so fedi, dipos nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ten manda mensajen. Nau ami se ka mexe ka mexe nau pamodi abos abo ta fa bu live ta bu ta fa live sima bu ta fasi nta kurti bu live txeu aves nta nta ta la ma aves nen ka ta komenta so nka ta komenta pamodi mi ngosta di sta na nha kantinhu trankilu ma ten algen ta bu ta sta na fala un asuntu mesmu seriu es ta kre ba tenta rabaxau un algen ki é baxu e ta buska kolega é sima ta fladu bu ta oia algen ta sta na igreja xuxu ta intenta pa sai di igreja pa e ba pa infernu. So ki N ta fla tudu algen, mosinhu, kusa ki é más bunitu ki ten, ka bu ruspeta ningen, nau. Ruspeta bu ka ku kabésa. Ruspeta bu kabésa ki Deus da-u, ka ruspeta ningen, ruspeta bu kabésa. Asi gó bu ta xinti gó di ki jetu. Pamodi, mosinhu, ten, abo bu ta odja, ami, ami N ta sisti un monti live, mi N ta odja monti live di monti algen, mosinhu, mi ten kusa, N ka ta, si N ka tene forsa pa N da-u, N ka ta tra-u forsa. Txeu forsa kada algen fase vida di si jetu, kada algen fase ke ki atxa ma é sertu pa el. Ago bu ta faita. Grasas a Dios, grasas a Dios N ten muntis amigus, amigas. Mos si ten kusa, no nu pode ser tontoloba ku buru gosi, ma es ta fla, mas ka tantu asi. Dja N oia i afronta ku nhas amigus, bu ta komenta, bu ta tenta. I dispista na komentariu pamodi es tes medu mi. Ya ya sta midjor, sta midjor Bela. Bu ten medu mi. Es ta komenta eradu, a kes tomadu konta es ta paga komentariu mosinhu. Mora nos ki sta adultu ki nu ten fidju, nu invita di pidi diskulpa, nu invita di poka burgonha. Pamodi ami, nha tilifoni é kapital nha Joana, nen é ka ma di gaieta mosinhu. Ami é uns tipu di algen ki N ka ta nkomoda algen ku mensaji. É poku algen ki N ta txoma na mensaji, é poku algen ki ta txoma, ta txoma-m. Ami, munti ta fla, Nelson, pode N ta txoma-u, ka ta risponde kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Pamodi ami, N sabe kau verdadi é modi. Es ta ben bota bedu pa e panha maduru. So ki na di ke jetu ka nhos kai eradu, mosinhu. Ami, N fladu ma si N studaba propi, N ta daba adivogadu. Ma djo ki da N ka studa pamodi parse-m ma ya N baba kamaliota. Ago N ta fla go. Aki nhos kobadu onti uns 5 argen manda mensaji fla Nelson pora mi é bu fan kumesa nha fan nau pa bu tenta atinjin ka omesa nha fan pake mi ka mesti nun fan pa tenta fan si bo é baxu tenta subi di bu vida bo so bo so sen komoda ningen aki bu ben koban koban ami nka ta ligau bu komentariu é poku nta liga Ami N ta kre ki N koba nhos pa nhos risponde, pa nhos risponde má brutu, pa kusa sai la di labada pa subi, pa subi. Yo konpa, sima N fla Nunes, bu te ora bu ten ki ta liga pamodi sai modi? Pa pu stop pa kila burgonha. Es go mi ami ki ta duen e a kes ba pap es ta komenta ke pessoa ki gosta di nhas videos ki sabi kuse ki nta fala pamodi munta algen ta da ma ka ta intende ami sempri nta fla si ten kusa ki nta fla na videos ke mi dja nfasi nka ta kre pa nhas amigu fasi nka ta kre pa pa nu para ma ka pamodi ma nka ta fasi eradu nau munta algen ta pensa nau e munti es ta pensa nau nta namora ku di ke jetu pamodi ke jetu e siradu ka ta toma pamodi nha zeka diabu sta da na kasa guardadu dentu mala na kadiadu. Nau, mosinhu. Ten kusa ki N ta fase, ma ten kusa ki é pisadu ki N ka ta fase. N ta fla, Nau, dja N fase, N ka ta fase más. Ami N ta fla, Ta komenta mariadu, nhas minis, omis i mudjeris, ta toma konta bo, ta sanha na bo, ta fla-u kuse ku N fase li, bu txomadu, kada kusa dja sirbi-u, bo é zangadu, bo é di kes tipu. Es ta manda-m mensajen na privadu, Ah, Nelson, ami sinplismenti N brinka ku bo, pamodi ami é kriansa, ku yo kunpra brinkelu pa da. E e na brinkadera ki makaku ba mexi na si mai ki fladu pari ki ka sabedu fidju e mori ki ta fladu. Un ta fla, no nu ruspeta live di kunpanheru. Ben bu kre divirti bu divirti, su ka sta kontenti sai. Mosinhu ten un monti di algen ki ta fasi live mosinhu. Ki N ka gosta, N ka ta ba djobe. Ménus pa mi N komenta, ménus pa N koba-u. Bu ta obi algen ta koba algen na live, ba muka bu mai. Abo pamodi bu ka ta ama bu ka ta fase di bo tanbe. Oi di bo é ka mai, oi di bo é bu nase baxu pé di pedra, bu nase baxu pedra, ô bu traba na bueru. No nu invita, ten muitu kusa ki nu ten ki ta dexa. Ami N gosta di ruspeta mosinhu, pamodi ten munti palavra ki N ta fla mosinhu, ken ki di fora ki sta li pode ba ta baza kurason. Bu ta fla ba pa merda, ta dadu ba fatal. Bu ta fla poru, ta dadu transinha na rostu. Bu ta fla ba pa merda, bu ta piladu. Ago gosi nin sin bu ta oia algen grandi na kapinotu, otu ku netu. Ta manda algen pa muka si mai abo bu ten mai Memu onti N oia algen ta manda algen pa ba fasi mai tai kusa ki bo Onti era dia di mai N ta atxa ma bu ka da un mai parabens dia di mai Bu ka ruspeta zekinha di un mai Mosinhu mai si nhos sabe kuse ki é mai Nu ka ta koba ku na mai mosinhu Si nhos sabe mo ki mai ta pasa so pa Tranu na Zekinha pa kati kati pa kida ku kes zangadu pilingadu ordenadu ki ka ta da mininu kumida. Nu ta koba kunpanheru so mariadu si. Simon fla, Sodadi ka kre obi verdadi, es es kre konformi bu ba ta fasi kusa negativu i konformi tudu algen ta sta la pa da palmu, pa papia, pa papia, pa fofoka, ta e flanu e si ku si, so ki ten munti kusa. Mosinhu, Dios ka ta durmi, mosinhu. E Simon fla Maria Juzé, Brinkadera ki abri kadiera. Agora Zé mesmo ka pesa se ka abri ses kadiera e ka abri na nha Facebook e bai mi ka mosinho ami ninguém ka pode ku mi ami nta fla kusa ke mas sabi ki ten na mundo mosinho si nfla nho ma nka ten dinheiro di paga passagem pa nbai kualker país no mundo é mentira nta fla um kusa nka ker alguém pa koban fla nta paga passagem pa era npon na ku kel rekadu nta dexa pa nhos zangadu pilingadu ordenadu nhos preokupa ku nhos fidju ku nhos ratxa furu ku nhos kadiera ku nhos vida Ka nho ben brinka ku vida di ningen, mosin. Nho ruspeta nhos kabesa. Munta algen infilis, munta algen infilis ta buska kunpanheru. Munta algen tristi ta buska tristeza pa kel otu. Mosinhu, si bu sta tristi, buska felisidadi, buska pa fika kontenti. Ma ka buska, nho skese ma si kre bu sta tristi oxi, manhan bu pode ri. Ban lé un komentáriu li. Konpa, mi ten un monti kuza ki N ta fla mosinhu, ami N ka gosta di kuza negativu pamodi mosinhu, Facebook é un kuza ki sa ta konpu, dja konpu txeu, dja da omi zeka, dja da omi zekinha ki rabenta ki dja kasa propi, ku fogeti ku tudu. Dja da mudjer Zeka Diabu ki ia kasa, ki ia buskadu lonji propi, ki ia da sertu, ki kasa ku fogeti ku tudu, ki fladu matadu limaria propi. Ma no ta panha, no ta uzal komu un, komu un faka, komu un kusa negativu, mosi. No uzal pa kusa bunitu, pa kusa ki ta ponu dretu. Pamodi dja N oia monti algen ki ia buskadu, ia trazedu. Ten munti algen ki na Facebook ki ia rabenta Zeka Diabu ki ia mura djuntu. Ten munti algen ki ia ba munti país traves di di Facebook. Ka nu uza-l pa nu pa nu uza-l mariadu nau mosinhu. Nu uza-l di kel jetu bunitu. Mi Facebook dja da-m kaxa, da-m kamisa, da-m sapatu, da-m dinheru. Dja da-m baka, dja da-m bixeru. Dja N rabenta, rabenta atraves di Facebook. Ma mi senpri N ta kre N ta kre ben ku palavras so bunitu, so so kusa pa nu pa nu divirti, pa nu brinka, pa nu pui fika mas kontenti ku nos. Pamodi un kusa, ken ki sta li ki pinton ku suma txuputi na frida, e ta due. Bu ta kre pa pinton, bu ta dja txuputiu bu ta dexa-l la so pa fla-m pa N laba, nu ta dexa-l pa pinton txuputi tambi, pa xinti ke mesmu dor. Mosin, ka ten nada mas sabi ki nos unidu ku kunpanheru, pa nu uni kunpanheru. Mosinhu, si kre oxi nu ka ten nada, ka nu dizeja pa kel-la sta na mesmu, pa sta na mesmu situason ki nu sta, mosinhu. Kada algen ta nase ku si sorti, ku si meresimentu. Ka pamodi bo bu ka tene ku atxa ma N ka ta tene, mosinhu. Kada algen ta nase ku di sel. Kada algen ta nase ku si obijetivu. Kada. Nton, pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, no nu djunta, nu kalabora ku kunpanheru, nu djunta, nu fase kusas bunitu, kusa ki. É modi, é modi, é modi, é modi. Moni, moni, bem-vindo na Como é minha que é? live. Como é que é? Alô, Deus mexeu, que? Não, olha, ka tuxi não. A mim, a que tu entra fazer os vídeos. É que só mim que está. Por acaso mim nunca tem muito, muito e, e, mensagem negativa, amor, esse tem medo mim, amor, mim tá de que jeito, mas então eu muito alguém tá tendo live, muito alguém tá coba, tá ali mesmo palavra pisado, moço. Tá coba. Yeah. Que que mim tá falando, é, é mesmo mim também pode ter alguém que pode coba, mim tá falando tudo, para que não tá usa aquele água para não coba companheiro. Tá já certo. N oia onti, dia di mai, dia di mai, un algen jovi, konpa, ten kusa ki, konpa, pensa é otu kusa, fla é otu kusa, skrebe é otu kusa. Pamodi bu pode pensa, na, amor, abo dia di mai, un algen. Abo kel é so rapaz ki ka ta ruspeta ses mai, mo. Abo omi ki ta manda omi pa ba faze tal kusa ku se mai, é so omi ki, se omi ki, N ta fla ma é omi ki ka ten família, el ta konsidera se kabesa ma el ka ten família. Pamodi omi ki sai di, omi ki sai di mudjer, el ka ta manda nun omi pa ba faze tal kuza ku si mai, ka si mé? Kaba go dia go, mesmu dia di mudjer mos, dia di mai. Abo si un mosu sta mo ki no mai ta kati kati ku nos pa nu sai di ke buraku ki ta pupa ta perde sangi nu ka ta da valor dia di mai pa koba un argen pa muka si mai mo mo nfla pai mo nfla nfla por isso ki nta fla munta algen ma fladu ma xuxu dja dja kapi di infernu e ta pensa ma é brinkadeira. Mo é triste mo, é triste mo. Ami nta flau, ami nka ta manda nem um amigo di meu pa ba faze kuza, tal kuza ku se mãe. Pamodi Ka ta fasedu automaticamente pa ku manda um amigo ou um conhe, um conhecido ou um estranho pa faze tal kuza ku se mãe, automaticamente ia bu falta bu mãe respeito, você entende? Por Não, isso ami nta automaticamente pidi eu Deus pa falta ka deixam cair naquele pecado. Não, como tem alguém, como ta conta a verdade, mim ka ta consegui ser que esse tipo de pessoa que então é ali próprio, moço. Botou alguém tá abre Facebook falso, tá culpa aquele outro. Só naquele coisa que boa tá passa, mo. Vamos mim tá falar um coisa, compra. Alguém se boa é mal amado, boa é mal conchedo, boa que tem respeito, bo tem que tá busca companheiro. Esse machucho tem que tá busca companheiro. Ta persigi, sim, ta persigi. Não, tá Ta com, como persigi. tá com, alguém tá ficando tá punha Agora, cara, é tá que, ficando é que esse tipo, é que esse tipo de pessoa lá que é demônio, você entende? Para mora que não tá fala de demônio, que não espera para não olhar, para não olhar um coisa galante com chifre na cabeça, para não falar, oxe, não é demônio, não. Demônio é que esse tipo de pessoa lá, ok? Que tá, que tá mancha, tá fazendo que a cena lá. Como tá mancha, tá criando companheiro triste, mo. Tá olha compa, mo compa, custa mais tempo que tá no mundo, é para você também se um custa pa bu pa bu ka tene, parke mas ta kre pa bu ka tene. Ago es ta skese go ma Dios go ki é pai mo, e ki é poderoso. Ma es Abo so e da topada, e rakata ka e fla, Nho Deus, nho djuda-m. Kel-li ki N ka ta Esse, ntende. não, abo só escuta, só escuta merda, escorre para Fátima. Vai queima um peto de vela. Ai, Deus me perdoa, aquele, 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 isso, mas aquilo. Ah, esse, irmão. Abo sociedade crioula em cima, é fodido, irmão. Bu toi é um monti sima xuxu, mas Es ta panha santa, es ta pui na Facebook. Nhu Ami djuda-m. kel-la, oi, ami kel, ami kel-la ninhun ka ta engana-m. Bo ka ta, mi nen ka ta sta na kes kuzas la. Mi ninhun ka ta engana-m. Bu sta ntende? Nos tudu é pekador. Mi N konxe tudu pekador. Bu sta ntende? Bu ta ergi, bu ta ergen ta manxi ta papia na vida di algen dintu tran ti fai ta koka. Dia dimingu es ta ba misa ma kes ta dintu misa ma es ta na papia na Facebook mane. Não, é É que kela ela ki na ten. abo nunca acaba de flamos. Triste, go, triste que vai mas tem, mas tem gana de osmo. Tá carrega peto vela, tá cama Fátima, tá tira, tá queima mais de 84 vela. Ah, aquele país, mas mas queima o Ami pecado ta, primeiro, de que queima vela. ami ta fla so konse ta pisada mosi. Ami ta invita mesmo di pidi diskulpa, ta invita di fasi kusa ki mi nka gosta ko. Como N ta fla-u, mi N pode, ami N ta fla-u, tudu omi ta fase eradu, tudu algen ta fase eradu. Ma ten un monti kusa ki N sabe ma N ka ta fase propi. Si N fase, nho fla, kel-la dja kabesa sa ta bai. Ten kusa ki mi N ka ta fase propi. Abo, i, i, i pa nos ki ta, i pa nos ki ta faze vídeo, ten un kusas ki pesoas ten ki ta persebe. A nunka nu ka ta fla algen ma nos é perfeitu, bu sa intende? Ami nunka, Klaru. ami, por exemplo, na nhas vídeo nunka N ka ta fla algen ma mi é perfeitu, ma mi N ka ta da algen lison di moral. Ami N sta na spa, N sta na spadja mensaji, bo tanbe bu sta na spadja mensaji. Abo bu ta faia na otus kuza, ami N ta faia na otus kuza, bu sta intende? Tudu algen, tudu algen ta Nos, faia, ma nos tudu algen tudu ta nu ta faia, ma faia, bu sta intende? ba bu tudu algen, tudu algen ta faia, ma ten ki sa ma yo fase eradu, bu ta fase me. I Ta bu ta kon, buska kunpanheru. ta I kontinua ta ta buska faze, kunpanheru. ta kontinua ta faze. Abo ten algen ki por más bu faze ben, a el e, e ta kre, e ta kre mesmu pa bu faze so kuza mesmu di, di se agradu, bu sta intende? Di si, Pes di se papia, es papia, pes papia. É sima un dia ki N ema kauverdianu, ma goma kauverdianu propi. Pamodi ten xuxu, ten satanás, ten o dimoni, ten más un ki ta fladu. É tres, é tres, é xuxu, satanás o dimoni, é kel li propi. Abo, Pamodi abo dia, dia ki N ta, bondadi dia, oji em dia ki dia, N ta, dia ki N ta abo, fase anu, N fla, Mosinhu, oxi go é nha dia di anu, oxi N ka ta da un priti pa tudu ken konhese Zeka Diabu. Koma tinha 140 algen, ben 900 algen, ku, ku, ku nha donu ki staba mortu, e manda txoma ki sta la pa séu, pa ben pa ben oia, pamodi kusa negativu, tudu algen entra katxa ka ta txoma. abo, Koma tudu algen ta ben, ta ben, ta ben, ta ben, ta ben. Omi ta mandau, omi ta mandau, tra ropa. N fla ka sta bunitu. Mudjer ta fla, Nelson ta fla ku, ku sepas di omi, dentru kau ta manda pa un pa un oia kusa más grandi ki di bu omi, pa fika ta, ta papia. N fla, N fla, nho pensa ma di ki jetu dja dodu. N fla kusa abo, negativu. Como abo, mi ka sabe di undi ki ben kes algen propi. abo bondadi oji em dia ka sa txiga, mo. Bo por ma bu fazi dretu, ata fla mo ka fazi dretu, você entende? Mo konformi bu fasi kusa negativu é konformi bu ten más amigus, konformi bu ten más sigidoris, konformi bu ten más solis. Bu ka ta oia nas vídius ku tu ta Abo, oia na na Instagram, bu ta oia konformi minis ta tra ropa, ta bai ta parsi kes grandi kes pitadinha kes tene la nsin ke na vez de guarda pa e kumi ne, e ta mostra bu ta oia genti ta txiga, ta txiga 2000, ta ba 3000 pamodi kusa negativu tudu algen gosta. Abo, oia, experimenta, experimenta, experimenta fazer um live um dia, bo, bo abri bu, bu página, bu fala só de Deus, bu é contra tudo que está lá. Agora, dia seguinte, experimenta, bu fala só de diabo, bu fala só de aquele, aquele, aquele lá, bu põe um gajo que tá está na live, um gajo que tá está na Facebook, que tá fala moca mãe, põe na bu live, bu tá canta alguém que tá tendo na bu live. Não, bo mesmo ontem, ontem está na live, porque tudo dia domingo tá, tá punha live virada para fla, e que Kada algen ki entra ta papia ke ku ta papia, muita algen ka ta sufri. I entra un mos kumesa papia, staba 300 algen, pa txiga bera 500 pamodi mos kumesa papia, algen ta kumesa ta koba, kumesa ta fla keli ta fla kela, kada algen kada algen ta fla kuza ke ta fla, ma e ka ta faita ningen, e ka ta faita ningen, amigo, algen ta pu ba bo po ri, algen ta fla, nhos onestu bu ka na ri, Bu ka ta kre pamodi moza ta papiaba si live ke ta papiaba mi konba i kusa ki aves ta pasa na mundu pake na mundu konba na mundu ten tudu ten kusa bon ten mau ten tudu kada ten un munti algen ki sta sa sufri txeu ten un munti algen ki sta ta ki sta maguadu ten un munti algen ki ten si senas ami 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 ken é mi go pa pa N fla mi ka sa ta konta mi mi ta konta ka si ki mi N ka sabi mi N ka konxel mi N ka ten ki julga ningen mi N ten ki ta sabi di nha kabesa ave nen di bu kabesa ave bu ka ta sabi pamodi ave ave bu ta toku dos agu na kabesa nin sin bu ta fasi kusa ku bu ka sa si bu ta fla na bu pa xama ka mi ki fasi ma yo fasi. Abo ave bu ka ta konsida konta rekadu di bu kabesa no? E na, ba ta brinka mani. Ma pronto, vida yo kasa ku se mori. Como nu, como nu sa ten panha komboio li, sa ta ba, nu ta Américo. Eu fica direto obrigado entra live. Depois nu tem fazer um live, mas mi ko nu tem que ta fazer live manente. Campeão, ka tem problema, ya. Ok, nho fica direto, Deus abençoa lá de que jeito, continua ta fazer o vídeo também. Não, não Ya. tem que tra comendo força. Ok, já fica direto, boa tarde para tudo alguém, nho fica na paz de Deus. Porque também também tem que ficar com ele para não também próprio, para trancar dor que tem na costa nisso. Abraço, continua também. Ka bu deixa ninguém atrapalhou, você entende? Ka bu Ka tá, deixa ninguém mami. atrapalhou. Então Pamodi, a minha de que jeito. aí esse, esse que tem coragem de, de, de abrir essas páginas pelo da cara, aquele que abre página da cara para esse, esse tá tenta pôr para baixo, você entende? É que tá Mantida conseguindo. fazer, fazer o cena, não sei onde é. Ok, fica fixe, fica na paz de Deus. Campeão, já, igualmente. Ok. Mosinhu fika kontenti, mosa entra na live, e ta fasi, e ta, e ta, es tipu di omi tanbe ki ta fala so kusa positivu. N gosta di kes tipu pesoa li sin. Tanbe N ten, N ten Nelo ta fala so kusa positivu, N ten Kikiri ta fala kusa positivu, N ten Alex tanbe. Di kes mas algen ki, ki nos e mas, nu ta fala senpri, nu ta da kunpanheru forsa, trankilu. Leni Beba sta li, ka ta fala ku mi mas. Nha subrinhu ki nu ta ba skola, nu ta deta na kaminhu, nu ka ta ba skola numa ki ten. Por isu ki N fika ku skola poku. Mosinhu, nhos fika dretu na pas di Deus. Ami N sta li, mora xinta na stera. Ka ta falta ningen, ka ten nada di ningen. Tudu na pas di Deus. Don na kadera, ma ka bo modi ma si pasi Zé Kadiau, ma N ka ta rebenta. Ke kon ta konta nhos ka si, nton kadera ta kapri ta kai la kobon. Pamodi kusa ki ki pun ben mundu ke si parsi nu ta pila, nu ta matxika, nu ta glomba. Verdadi é pa fla, nta torna fla. Mosinhu, N tra mo, N tra mo, N fla mo ka ta sai go. Tra ngen ka ta ben. Atrasadu 20 minutu, ata falta 3 minutu. Ke 3 minutu N ta fika ku nhos. Gentis, si nhos gosta di nessa di ke jetu, nhos pu kurason, nhos partilha video. Ken ki ta partilha video li sin pa basa kurason pa N oia si nhos é nha fan propi. Mosinhu, ka pamodi ma munta algen ta sta nha videos. Ten un munti ki ta ben djobe kusa fla. Ten un munti ki ta ben djobe so siumi ku raiba. Ten un munti ki ta sta na live, ki ta sta li, ki ta sta li, ki ka bali nada. Nun tiston. Pabia dja N oja un munti ki ka bali. Dja N blokia un munti, mosi. N tene 700 i tal algen blokiadu. N ta blokia. Ten un munti algen, N tene mil i mil i tal pididu di amizadi. Ten un munti algen ki bali pena sta li, ka ta sta li. Bon, N ta fla tudu algen ki sta li, mosinhu, na nha Facebook ta da pa sigi. Nhos ta bai na nha Facebook, nhos ta entra. Ta parse sigi nhos ta sigi nhos ta oia tudu nhas videos nhos ta oia tudu bes nhos ta oia notificason a kin ta fasi videos dja n tene nha canal tambe Nelson ta é di kel jetu nha canal na youtube nha ta spera pa n ka fasi videos pa n pui pa nhos partilha nha fasi tudu na nha canal n ten pas na fasi video mas brutu na facebook diretu ami n sa ma n ten un monti algen n ten serteza ma ki kiri fan di nha videos n ten nelo é fan di nha videos n ten un Sonia tambe é fan di nhas videos n ten Maria di Jesus é fan di nha videos Ten, mo sin é un monti di algen ki N sabe ma gosta di nha di nha vídius, ma N ten serteza propi ki gosta di nhas vídius. Algen, N ten un monti algen ki ta txoma-m ta fla, Nelson, fasi nha vídius, Nelson, dipôs ki N fika ta fasi bu vídius i ten un monti kusa ki ba kaminhu, ten, N ten serteza propi. Mo sin, kel-li é un asosiason ki sa ta txoma-m, ka tra nen pa risponde. Genti, nho fika dretu, nho fika na pas di Diós. Pa nu, nu sa, ami N ta fla un kusa, preokupason di omi ku mudjer. Nu preokupa ku no mudjer pa nu rabenta Zé Kadiaba pa ka atxa kusa fla. Nu preokupa ku no mininu pa nu da kumida pa ka nu ka atxa kusa fla. Nha primu Izaki dja entra. Izaki oi primo ki sta bazofa. Verdadi é pa fla. Dor na kadera ma si pasi Zé Kadiaba nu ta rabenta. E ka ta kre fla verdadi ma ami N ben mundu pa mi fla verdadi. N ka tene medu, N ka ten, N ka ta xinti medu. Kiki N ta fla verdadi. I onti un monti mudjeris entra papia verdadi. Kel-li pa pui un monti omi vergonha na kara. Ko monti algen. Isabel, N tene 5000 algen. E pa N djobe algun podri ki N tene pa N tra pa N asetau. Ki kila mi é bu fã má di ki bo ki nha fã. Mosinhu, nha karu ya ben, sta la riba ta ben, nhos ota ben la. Nha karu, kel é Deus ki danu, nos tudu di Lixonburguês ki sta na Lixonburgu, kel é Deus ki danu di grasa. Nu ta kume, nu ta bebe, nu ta da pidi. Nho fika dete, mosinhu, N ta spera ma Deus sta ku nhos tudu. N ta spera ma nhos sta tudu na pas di Deus. N ta spera ma ma nhos sta tudu na pas di Deus, Deus ku nhos, Deus ku mi. Mesmu nhos omo ki N sta ta subi na 50, dixi na 30. Mas tudu na pas di Deus. Isabel, manda mensajen na privadu, manda mensajen asi N ta konsigi oia kenha, pabia N ten munti algen, si pa N kori N ka ta konsigi oia tudu. Nho fika dretu mosinhu. Nho partilha video.